Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Puskesmas Pemenang, khususnya program TB Paru, ingin menginformasikan kepada seluruh masyarakat Pemenang bahwa jika Anda memiliki ciri-ciri seperti batuk berdarah, kemudian lebih dari 2 minggu, disertai dengan nyeri dada, demam di waktu malam, kemudian berat badan menurun, maka jika Anda memiliki ciri-ciri sebagai berikut, maka segera memeriksakan dahak atau mengantar dahaknya ke Pustu atau ke Puskesmas langsung, agar tim Puskesmas Pemenang melakukan pemeriksaan dahak. Terima kasih.